Na bula vakabisinisi e ivakarau vulagi vei keda na iTaukei. Da sa bula tiko oqo ena dua na vuravura sa gadrevi vakalevu kina na kila ka vakabisinisi. Me vukei keda mada ena noda sikova cake na uciwai na Wainibuka ena loma ni koro o Lutu, e dua vei ira na isevu ni vanua e Viti e vakarogorogoi koya na buturara ni bisinisi. E sega ni cakacaka rawarawa, e dua na ka dredre. O keimami na lalawa keimami cakava me keimami duri kina neimami bisinisi, me vakatorocaketaka neimami matavuvale. E tekivu sara ga na bose vavanua. E ratou vakadonuya sara ga me ratou vakaiotaka na turaga ni vanua kei ira lewe ni veimataqali, turaga ni veimataqali, me keimami vakatatabu. Matai ni ka keimami vakatatabutaka na yaqona. O keimami sega ni gunu yaqona na siga Moniti. Me Siga Tabu, gunu yaqona na siga, bogi yakavi ni Siga Tabu. Se bera 11 na kaloko me sa maca na yaqona. Siga Moniti e sega ni rawa ni dua na yaqona me lose na qele vakalutu. Me vakatabui. Me yacova na siga Lotulevu. Kevaka o qai via gunu yaqona, o qai gunu yaqona na siga Vakaraubuka. Na matavuvale keimami vakaliuca tiko. Mo sa tiko ga i vale. Tiko ga i vale. Qarava tiko na itavi i vale, me bula na matavuvale, na qori ni bula na mataqali ka lalai vaqo ko na qarava. Na Lutu Cooperative, a yacana taumada na Lutu Aisokula Club, a nodra isoqosoqo ni solesolevaki na cauravou ena gauna vakoloni, ka tauyavu me baleta na soli ni yasana. A tekivu ena tayaro, na tei jaina, na tei koko, kei na lobasucu volitaki. A isevu tale ga ni koro vakaviti me vakau jaina i Niusiladi. Sa qai dei tiko ena gauna oqo ena lobasucu, na sucu bulumakau tinatina kei na tei dalo. Keimami sa lako ga ena veititi na veisiga. Na lori ni dalo e lako ga kei na veisiga ena yaga ni neimami vakatatabu. Dina ni sa mai neimami ka, e dua tiko ni tu kabani vakau dalo, keitou vakau dalo tiko Niusiladi. Ena gauna oqo, sa sasaga tiko na kabani me volia na tiki ni qele Dakuiverata kei Delakesa. Na levu ni qele e rauta tiko na 225 na eka. Me vakayagataki ena susu bulumakau kei na tei dalo. Sa mai cici tiko na bisinisi. Rau sa na turaga, noda bisinisi na iTaukei. E? Levu na ka e basika. Sega ni tu dei rawa. E? Drau via kila tiko, levu na lusi ni bisinisi sa caka tiko. E dodonu me lusi na bisinisi. E? E so na gauna ena dau lusi na bisinisi. Ena vakatau tiko ena draki. Ena vakatau tiko na loma ni bai e ta vakayagataka. Ka era vakayagataka na manumanu. Na mamaca, na soso, na draki vei. Ena vakatau tiko na veika e tarawata. Na ka e rawata mai na bisinisi. Ia. Sega ni dua na gauna me vinaka tu ga na ivakarau ni bisinisi, me bula tu ga na bisinisi, me tubu tu ga. Sega ni dua na tiki ni gacagaca ni bisinisi na lusi. Tou sa lusi, me vuli kina na nodatou cakacaka, tou vakavulica na nodatou lesoni. Dua na nodatou tiki ni lesoni na lusi ni tou bisinisi. Ia na me tou qarauna. Koya dou sa raica toka nikua, levu na ka e basika. Dua na tiki ni bula koya. Kena ikarua, noda ligadratou ga, e? Koya ga e liga savasava, yalo savasava. Na raica na kau. Ni vinaka na veiqaravi, vinaka na ka taucoko, liga savasava, yalo savasava. Dou ni bisinisi ka taucoko. Ki vei kemuni na veikoro e Viti, kevaka e tiko na nomuni komiti ni veivakatorocaketaki ena koro, ka o ni gadreva na vakasala ena vuku ni mataqali bisinisi qo e Lutu, e rawa ni o ni veitaratara vua na daunivakasala ni Lutu Cooperative, o Sikeli Raisuqe, ena 9495427. Se ni veitaratara mai ena valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei.